Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Toyebi bien keti lelo yo batu balukaka molimo santu nana yete. Mangomba mosusu koyoke te tozelaka. Kokita ya molimo santu. Na biso toyebi ke si aya. Alors, yango pesaka trouble pa ya batu. Aye na ntango nini? Ya 4e génération. Oyo mokile ningani sikoyo. Tolanda likambo ndenge yango ezali. Nzambe alobi na ko récupérer bino na 4e génération. Elelo 4e génération yangoyo bilembo bitumba za osila te partout, guerre na guerre, mai maza kotonda partout, mbole beti mboka nyonso ke na mai, mabele ezali koningana, famille boyokani ezali te koswana kobendana, nyonso na bilembo ke Nzambe alingi a récupérer bana na ye oyo basalaka na solo. Kino kya mazulu kakeni na Yesu kako fumu kulumuna kyonza yayo yavuvama takukembelela nguyampu kino kya mazulu kakeni na Yesu kako fumu kulumuna kyonza yayo yavuvama takukembelela nguyampu toisika nyonso bana bazali pasi ezali yawe yokamawa papa kokangela biso motema te tata tulombanga fuku yemwini tubokanga kulu muna kintino kya kwenza ya vuvama kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumo kulumuna kyonza yayo ya vuvama wakukembelela nguyampu kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumo kulumuna kyonza yayo ya vuvama Pawala liboso mapasi mokimango ya kolela yawe yokela biso mawa mokote okokaka likambo ya mokili mobimba kabisela mabota na biso ozolo mapasi mokimango yango wana mosingi kimia mabota nyonso ya mokili mobimba wiza swaluto tata wiza watutanina muzi vita za wonso nozituzungididi kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako fumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyampu kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyampu nzayitelangene luvuvambulu tokondolo tata ngankyantangu singa kutuvuvike intino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumu kulumuna kyonza ya
twakukembelela mvuya mvu, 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 twakukembelela mvuya mvu. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezo la kwa nzambi wa siditu, ye untua ya mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.